Emily Mukwanjaru, Senior Assistant Chief, Gatua Sub-Location, Mitheru Location, rukiri, ningwatire report ati kwina mugekuru umwe aititwe itura ria Mpwi. Nimbumbire guka immediately, and a witness ndona uma kwina muntu aititwe. Arari mugekuru, 75 years and above, aretagwa Mary Ciankoroi, kuma itura riri ria Mpwi. Kuringana nabo twaraithiria, muntu au ke muringe na amba kwithirwa agikua. Tutiu itura riri ria Mitheru, saau noka tukiuga twina kimako, tontu tutikumenya kikumba kwithirwa gigikarika. Indi investigations ni cienderete nikenda tumenya at least uria arauthire kitendo kiu. Tingi expect untu tou wikarika, nontu ni kwonania ona security yetu ti tight enough. Nontu kethirwa ka twina security enough, gutingikarika tou, na bado no gukwiwa, ona gwetu no gukwiwa na nturani ni kujukia mburi, ni kujukia nguku. Riu tukarigwa atiri, twi twatetheka atia twi wananchi ba ntura ino yetu? Twi gintu kiria tukuromba ni turombe, turiuga thirikari ithi mbere guturaithiria, nontu ri turigarite mono ni uturo, nontu ona muntu e mucii kwae arikara taka e kithakani, kwina ene baria ene mucii, nontu kethirwa muntu akabithukirwa mucii na auragwe, mami wengwa auragirwe Mitheru, na akinang'erwa na ang'erirwe thaa 1:30, riu giko giki no ta kiu kia mami.